יא, קין האט געהארגעט הבל, אדער הבל האט געהארגעט קין? ווער געהארגעט וואס? קין האט געהארגעט הבל. יעצט קענסט די מעשה מיט די מלמד? ס'איז געווען א מלמד וואס ווייסט דאך ס'איז געקומען חנוכה, און ווייסט דאך ס'קומט חנוכה דעם ערשטן טאג, ווארט דער מלמד אז די קינדער זאלן צוקומען מיט זיך מתנות יד, וועלכע envelopes וואס ליגט דארט אפאר גוטע זאכן, און ס'גייט די ערשטע טאג און ס'איז גארנישט געקומען, נו, דער מלמד טראכט, אבער קוק חנוכה איז אכט טעג, וואס האסטו געוואלט די ערשטע טאג, גייט די צווייטע טאג, אויך נישט אנגעקומען, און נאך די דריטע און די פערדע, מען האלט שוין ביי די אכטע טאג, אויף וואס הייסט עס זאת חנוכה? זאת חנוכה, דאס איז עס, יא, דאס איז עס, אויב ס'איז היינט נישט אנגעקומען, פארגעס פון דעם, ס'קומט שוין גארנישט, יא, זא, דאס איז עס. און ס'גייט אריבער הערסטו מיר נאך אבער ס'איז דערנאך האט נישט קיין געלט ער ווייסט שוין זיין דא די עלטערן האבן געהעריג פארגעסן די עלטערן האבן געהעריג פארגעסן אז מ'דארף געבן ער האט נישט וואס האט ער געטון ער זאגט קינדערלעך איך וויל ענק אויסלערנען א זאך איך פאר מ'גייט אהיים איך דארף ענק עפעס זאגן פאר מ'גייט אהיים נו ס'איז פינף מינוט פאר מ'גייט אהיים ער זאגט הערטס אויס פרשת בראשית האב איך ענק אויסגעלערנט אז ווער האט געהארגעט וועמען ס'איז אלעס שיין, קין האט געהארגעט הבל, אה, ס'איז א טעות, הבל האט געהארגעט קין, כ'האב געמאכט א טעות, מאך, אבער אמאל מאכט זיך, מאכט א טעות, הבל האט געהארגעט קין, ס'איז ממש פונקט פארקערט, so טוטס מיר א טובה, וויבאלד ס'איז געווען א טעות, איז ווען מ'קומט אהיים זאל מען עס חזר'ן כאטש ניינציג מאל, מ'זאל נישט, יא אזוי ווי אזוי ווי סיינט על המטר, כאטש ניינציג מאל איבערזאגן הבל האט געהארגעט קין. בקיצור די קינדער זיצן אינדערהיים, הבל האט געהארגעט קין, הבל האט געהארגעט קין, הבל האט געהארגעט קין, די טאטעס קומען אהיים פאר נאכטמאל הערסטו מען הערט די אינגל זאגט הבל האט געהארגעט, וואס איז א שטותים, וואס גייט דא פאר, אזוי אזוי, וואו, מען מאכט א ויצעקו, דער מלמד באקומט דרייסיג phone calls ביינאכט, וואס זאגסטו מיר הבל האט געהארגעט קין, קין האט געהארגעט הבל, זאגט ער איין מינוט איין מינוט, א מעשה וואס איז געשען 5770 יאר צוריק געדענקסטו פונקטליך, חנוכה איז געשען אסאך אסאך שפעטער, וויאזוי האסטו דאס פארגעסן? קענסטו מיר זאגן? כל פנים איז רבותי, קין נאכדעם וואס ער האט געהארגעט הבל, הערטס אויס א אינטערעסאנטע מדרש, די אייבערשטער האט גערעדט מיט קין, אדם הראשון האט געטראפן קין גלייך נאכן רעדן מיטן אייבערשטן, און ער זעט אויף קין אז קין איז very happy, ער איז אין זייער א גוטע mood, ער פרעגט אים, קין, מה נעשה בדינך? וואס איז געווארן מיט דיר? וואס איז געווארן מיט דיין דין? עטס הערט וואס קין האט געענטפערט? קין זאגט פאר זיין טאטע, טאטי, עשיתי תשובה ונתפשרתי עם קוני, איך האב תשובה געטון און איך האב מיך גע settle ט מיטן אייבערשטן, מען האט געמאכט א settlement, מען האט זיך מפשר געווען, ס'איז okay. ווי נאר אדם הראשון האט דאס געהערט זאגט ער, שטפח על פניו, ער האט געגעבן א קלאפ זיינע הענט אויפן פנים און געזאגט, לא ידעתי כמה כוחה של תשובה, איך האב נישט געוואוסט ווי ווייט תשובה גייט, מיד פתח ואמר מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לה' ולזמר לשמך העליון. עטס הערטס? אדם הראשון האט געהערט אזא מעשה אז קין האט זיך אדורכגעקומען מיטן אייבערשטן, ער האט תשובה געטון, גלייך האט אדם הראשון געזאגט, wow, איך האב גארנישט געכאפט ווי ווייט תשובה גייט, מזמור שיר ליום השבת. און איך פרעג די קשיא, מזמור שיר ליום השבת? וואס גייט דא פאר? אדם הראשון הערט אזא גוטע בשורה הייבט ער אן זאגן מזמור שיר ליום השבת, ס'וואלט מער געפאסט זאל זאגן מזמור לתודה כי טוב השם ווייל דער אייבערשטער איז גוט, וואס איז דער מזמור שיר ליום השבת? הא? הערטס אויס וואס דארווינא וואס די ווי הייסט ערוך לנר זאגט. זאגט ערוך לנר רבותי, הערטס אויס א געוואלדיגע זאך. בעצם תשובה איז א זאך וואס אונז קען מען נישט פארשטיין, און לאמיר זיך נישט פאפן, לאמיר זיך נישט נארן, זייער אסאך פון אונז דרייען זיך מיט די אינערליכע געפיל, איך, ס'איז מיר שווער צו גלייבן אז מען קען תשובה טון. נא, אוודאי, אוודאי קען מען תשובה טון, אבער נישט איך. שעפעלע, דו ווייסט איך האב שוין עובר געווען. מען קען נישט, מען קען נישט, דו ווילסט נישט וויסן וואס איך האב עובר געווען, דו ווילסט נישט וויסן וויפיל מאל, so מען קען נישט, מען קען נישט, מען קען נישט, פאר מיר איז אלץ פארשלאסן, פארוואס איז פארוואס אזוי שווער צו פארשטיין די געדאנק פון תשובה? מען האט שוין געהאט גראדע א שיינע שמועס אפאר יאר צוריק אויף דעם פאר יום כיפור א שטארקע שמועס וועגן תשובה ס'איז כדאי דאס איבערצוהערן, אבער די רעיון איז אזוי, די רעיון איז ווייל א מענטש פילט א גאנצע צייט איך האב געטון א זאך, וואס הייסט מען מעקט אויס וואס איך האב געטון, איך האב דאך עס געטון. קוק, איך זע א טיש, יא? איך זע א טיש ווייס איך אז איינער האט געמאכט דעם טיש, יא? ווער האט געמאכט דעם טיש? כ'ווייס נישט, ס'נישט דא, קיינער האט עס נישט געמאכט. ניין ניין ניין, אויב ס'איז דא א טיש האט איינער געמאכט דעם טיש. אויב ס'איז דא א בענקל האט איינער געמאכט די בענקל. אויב ס'איז דא עפעס א עבירה אויף די וועלט האט איינער געמאכט די עבירה. וויאזוי walk איך אוועק פון דעם? איך walk אוועק פון דעם? ס'איז נישט מיך. ס'נישט דא אזא זאך. אונז זעמיר צוגעוואוינט פון אלס קליין קינד וואס מ'זאגט אונז אלעמאל, האסט צובראכן, עס איז צאלן. האסט עס מזיק געווען, עסטו fix ן. עסטו צאלן, עסטו קויפן א נייע. וואס הייסט, וואס הייסט איך האב געטון און ניין, עס איז אויס. וויאזוי ארבעט דאס? וויאזוי, וויאזוי מעקט מען אויס א עבירה? דער תירוץ איז רבותי, ווען א מענטש טוט תשובה, דו ווייסט וואס געשענט? ווען א מענטש טוט תשובה איז ער נישט דער מענטש וואס האט געטון די עבירה. דער מענטש האט געטון די עבירה איז שולדיג, אבער ס'איז נישט דו מער. דאס איז תשובה. תשובה איז נישט פשט, okay okay איך בין דיר מוחל, איך בין דיר מוחל. ס'איז נישט קיין בשר ודם וועג פון מוחל זיין. ס'איז נישט איך בעט איינעם so you forgive me, apologize, okay איך בין דיר מוחל, איך בין דיר מוחל. ער זאגט אויפן אויבן די מוחל אינעווייניג האסטו האסט אים געהארגעט און זיי דיך קיינמאל נישט מוחל זיין. ביים אייבערשטן איז דא א צווייטע מציאות, ווען א מענטש טוט תשובה ווערט ער באשאפן פון פריש, ער איז נישט דער זעלבער מענטש. רבותי, ס'איז דא איין טאג אין די וואך וואס ווערט אנגערופן שבת קודש. שבת קודש איז נישט קיין טאג פון דער וועלט, שבת קודש איז א טאג וואס באלאנגט צו יענע וועלט. ס'איז נישט קיין היגע טאג, דער טאג באלאנגט נישט דא. שבת קודש איז מעין עולם הבא, ס'איז א טאג פון עולם הבא. הערטס אויס וואס דער ערוך לנר זאגט, זאגט דער ערוך לנר, א איד וואס איז משמר שבת כהלכתו, א מענטש וואס גייט אריין אין א שבת און ער טוט אבער פונקטליך וואס שבת פאדערט, ער טוט נישט קיין מלאכה, ער שטייט אוועק פון א מלאכה שבת, און ער דאווענט, און ער לערנט, און ער פראוועט שיינע סעודות שבת, און ער זינגט זמירות שירות און שבחות פארן אייבערשטן, ער טוט וואס מען דארף צו טון שבת, הערט אויס א לשון, דער מענטש איז אוועק פון דער וועלט, ער איז אוועק פון דער וועלט! איי, ס'ענדיגט זיך שבת און ער דרייט זיך אויף דער וועלט? א נייע געבוירענער מענטש, נישט דער מענטש, ס'איז נישט, ס'איז א צווייטער. שבת נעמט א מענטש, ער נעמט אים אוועק פון דער וועלט און ברענגט אים צוריק. יא, ער זאגט אבער, אבער אויב א מענטש איז עוסק נאר אין גשמיות שבת, איז ער דא א גאנצע צייט, איז ער נישט געגאנגען אין ערגעץ, איז ער מער דא ווי ווי ס'איז געווען א גאנצע וואך. אבער אויב שבת טוט ער וואס דער רבונו של עולם וויל, ער איז זיך מקשר מיט דעם שבת קודש, מיט דעם וואס ער גיבט זיך אכטונג פון ל"ט מלאכות, און מיט דעם וואס ער פראוועט דעם שבת ווי עס דארף צו זיין, איז ער פשוט נישט געווען אויף דער וועלט. אז ער איז נישט געווען אויף דער וועלט, פיין, געענדיגט. ער קומט צוריק, אה, ס'איז א ניי געבוירענער מענטש, וואס ווילסטו? ס'איז א קטן שנולד דא, ס'איז נישט דער זעלבער מענטש. ווען אדם הראשון האט געהערט די ווערטער עשיתי תשובה ונתפשרתי עם קוני, האט ער געזאגט וואו, מזמור שיר ליום השבת, דאס איז שבת קודש, שבת קודש נעמט דעם מענטש און ער וואשט אים אויס, ער נעמט אים ארויף אויף יענע וועלט, ער ברענגט אים צוריק א נייע מענטש אינגאנצן, ס'איז בכלל נישט דער מענטש.